Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek goreng ayam lado pacah. Sambako sanak acok dibuek urang katiko ari baralek atau katiko ari rayo tibo. Lansuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Ikonyo sanak, sadonyo bahannyo, ayam saikua, ayam ko lah Uni potong manjadi 10 bagian, atau sasuai salero sajo yo sanak. Untuak bumbunyo, untuak mabuih ayam, si padeh sarueh kiro-kiro sagadang ko, langkuehnyo satu satangah atau duo rueh, kunik ketek saketek dari si padeh, bawang putiahnyo ampek siuang, dama atau kemirinyo duo butir, sudah tu katumba kiro-kiro 1 sendok makan. Untuak daun-daunannyo, daun kunyik sahalai, sarai sabatang, beko kito tokok sajo, sudah tu daun salamnyo ampek alai, daun limaunyo ampek alai. Sudah tu, di siko Uni manggunokan aia karambia. Aia karambia ko kiro-kiro sagaleh kurang saketek ko yo sanak. Kalau dapek aia karambia tu, aia karambia mudo yo sanak. Sudah tu garam sacukuiknyo. Kini lansuang kito alihkan sajo lai bumbu ko sanak. Masuakan si padeh, bawang putiah jo kunyik, jan lupo diagiah saketek garam. Kito alihkan saruman biaso. Bismillahirrahmanirrahim. Bumbu ko bisa digiliang sajo manggunokan blender yo sanak, kalau sanak maleh untuak maaluihan jo batu lado. Tambahan katumba. Sudah tu, masuakan kamiri kito tadi. Kalau bumbu kito ko lah aluih sanak, lansuang kito tokokan sarai jo langkuehnyo sakalian. Salanjuiknyo bumbu ko kito sisihkan dulu. Kito siapkan panci sanak untuak mabuih ayam, masuakan ayam ko ka dalam panci. Masuakan bumbu yang lah kito giliang tadi, sarai, sudah tu jan lupo untuak manambahan aia karambia kito tadi. Agiah garam sacukuiknyo sanak, Uni mamasuakan satangah sendok makan, sudah tu kito aduak-aduak sadonyo bahan ko supayo tacampua marato. Jan lupo untuak mamasuakan daun-daunan, daun salam, daun limau, jo daun kunyik. Kabek dulu daun kunyik ko supayo indak maleba. Sudah tu, kito masak ayam kito ko sampai matang, sampai aia rabusan ko manjadi suruik atau tingga saketek sajo lai. Kalau paralu, kito tutuik supayo capek ampuaknyo. Kalau lah manggalagak saruman ko sanak, jan lupo untuak diaduak supayo ayam kito ko ndak anguih. Sudah tu, kito tutuik baliak. Kalau aia pabuih ayam kito ko lah tingga saketek sanak, berarti ayam kito ko lah masak, lah buliah kito baangkek. Lansuang sajo kito akan manggoreng ayam ko lai sanak, siapkan kuali, sudah tu masuakan minyak sacukuiknyo. Alah angek minyak ko sanak, masuakan ayam kito tadi. Masak ayam ko sampai bawarna kecoklatan yo sanak, sampai masak. Goreng ayam lado pacah ko sanak, acok dibuek dek urang gaek Uni. Kalau lah ari rayo, saruman ari rayo Idul Fitri, ayam ko pasti ado di rumah Uni. Sabananyo bumbu mabuih ayam ko sanak samo jo bumbu mabuih ayam biaso, cuman di siko bedanyo manggunokan aia karambia sajo. Tapi justru dengan manggunokan aia karambia tu sanak, raso ayam ko manjadi labiah gurih. Kalau ayam kito ko alah bawarna agak kecoklatan saruman ko sanak, alah buliah kito angkek dan kito tirihkan. Salanjuiknyo kito akan mambuek lado pacahnyo lai sanak. Lado bulek sabanyak 2 on atau sasuai salero yo sanak. Sudah tu, bawang merahnyo sa-on, tomat merahnyo sabanyak tigo buah. Sudah tu, Uni masih manggunokan aia karambia yo sanak, kiro-kiro satangah galeh ko sanak. Salanjuiknyo kito giliang pacah-pacah lai lado ko, masuakan lado ko ka batu lado. Lansuang kito masuakan bawangnyo yo sanak, bawang ko Uni tipih-tipihan saketek sanak, supayo gampang untuak maaluihnyo. Agiah garam kiro-kiro 1 sendok makan. Sudah tu kito tokok-tokok dulu lado ko sarupo Uni ko sanak, supayo gampang kito mambueknyo manjadi pacah atau manjadi balah. Sudah tu baru kito giliang kasa. Sagiko ko alah cukuik ko kasanyo sanak, lansuang kito sisihkan dulu lado ko. Dan iko adolah minyak bekas manggoreng ayam tadi yo sanak. Uni manggunakan minyak iko sajo, indak manggunakan minyak baru yo sanak. Kito sariang sajo sampai minyak ko barasiah yo sanak, kok ndak tacampak sajo minyak kito. Dan lagian kalau makai minyak ko, raso lado kito labiah lamak sanak. Kalau agak balabiah, bisa kito kurangkan saketek untuak manggoreng lado. Alah angek minyak ko sanak, kito masuakan tomat yang alah kito iri-iri. Sudah tu kito tumih tomat ko sabanta sampai tomat ko manjadi layua. Sudah tu baru kito masuakan lado. Kito aduk-aduk lado ko. Tambahan aia karambia satangah galeh tadi. Sudah tu masuakan juo bekas bumbu kito maabuih ayam tadi, sariang jo sariang santan supayo ampas-ampasnyo ko ndak ikuik sarato. Sudah tu, masak lado kito ko sampai matang, sampai aia karambia kito ko manyusuik. Nah, sarupo mangko sanak, iko aia karambia kito ko alah manyusuik ko sanak, alah agak kental lado kito ko dari tadi. Sudah tu baru kito masuakan ayam goreng kito tadi. Aduk-aduk sabanta supayo ayam goreng kito ko tabalado sadonyo. Kalau lah tabalado sadonyo sanak, berarti goreng ayam lado pacah kito ko alah masak, lah buliah kito matikan api dan lah buliah kito sajikan. Iko nyo sanak, goreng ayam lado pacah. Sadonyo bahan dan resep alah Uni sabuikan, bagi dunsanak Uni nan nio mambuek, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak alah manonton video Uni. Basobok baliak wak jo video Uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.